Kardom, nelimen Dipen Rongpi, lapen piningve talk show on Sixth Schedule and Autonomous State ingdeng 162 along kachingki chethan ponji along kachetongdun itum kopai pen ajok non itum kachinghon-nei APHLC amaiphu akehai J I Kathar sir, Oh, kardom. Lapen itum along dothulang, ilitum APHLC asongjapo, ilitum akorte kehai Klengsarpo Tisso. Kardom. Lapen ilitum kachinghon-nei APHLC asong along treasurer akehai Rajen Timung. Kardom. Lasi piningve jasemet kachingki chethan ponji labangso talk show on Sixth Schedule ingdeng 162 along abangke non malom lelo lake kaita lasonlo, laso alam abangke penang an atum lapusonsi ladak rat chari asong angbong chingrum nangji pu atum penang an atum kaningje lapuson do. Seta ladak isi ilitum manghumeme. Chingrum nangji puke pubom seta kachingrum-iji athe abang. Jasemet non ilitum abangke APHLC mate All Party Hills Leader Conference, labangso a political party lo. Seta menei lo lapu alam kali. Setame netum akemang abangke ladak Karbi Anglong la council election aphan, labangso council kachari a rules akimi tok nangji. Angton ta Scheduled Tribe atum aphansi pichot nangji avarsai pusi akemang. Laso along, laso akemang pen ajoksi APHLC atum ke karjap. Setame laso karjap along nangchekroidun haihedet. Chingrum nangji puke pubo, amat nangchekroidun abangke nangchekroidunde. Jongsi chingrumdun nangji pulo tangte, chingrum nangji pulo tangte, non-tribal mate ticket pinang pu along tong itum chingrum nangpo ma? Laso alamthe abangsi jasemet neli karju kangtung. Lasi non labangso aputhak itum chingki chethan ponji, lasi akehai Timung sangho nangli laso aputhak than-iktha. To, kero keparpiklo, bor kepipo. Kalang ahok labang pute hedi. Lapen ajahak la Congress along kedo mane la inut banghini atum arnisi neli hem ta vang. Sir la kosonlo nanglitum ahin pen kachingrumji alamthe pini lapuson ning hanghe ma nang-arju. Lasi neli pulo, neli pudunlo, nelitum ke kachingrumji aphan ke nening hangpiklo. Lapen nelitum ke ning hang-un lake. Athe chingrumpetlo pulote mesenpo. Lake nelitum ta ning hang. Lapen nanglitum an tame, Congress atum an tame nanglitum ta, ilitum isivet inglong arat lo ke. Apotsi itum ining isipet ning, lapen itum ke labang ke itum nangchedondunlo ke kachingrumji aphan ke. Seta hala paragraph 2, sub paragraph 7, lapen paragraph 20, lahai aputhak along itum nangchedondun nangji, lalo pulote itum ke ning hanglo lake. Pini pen nang ta ning hanglo. Kali ma sir di? Kalang. Oh, lalo nelitum ke kolam si neli halaso ahut hem along kevang ta neli thak-unlo. Jongsi alam ke lason le sir di, det lang. Congress atum seta la keche aso aphan voter list pen amen ingthan lap nang lapen hala keche aso aphan election ta nangpapathurdun long nangnelo pu ningje serak rak det asonte he. Labang ke kachingrum ta athe dolo. Ako la Congress atum si 2013 aningkan ta Congress atum lo lake. Bang 414 amastor appointment pilo, amat Karbi atum aphan ke bang 70 vet kipi. Alanglitum public angno, rat atum angno khema jongsi chehang asonte, netum chokchepiklo lake klem. Chokchepiklo. Diya chehang nangpo. Diya nangji. Khema chehang nangji, diya chehang nangji. Kalang. Je netum chokchepiklo. Sixth Schedule ateng pen netum klemkledetlo. Karbi atum pu an keduk alanglitum aphan netum rapdun thekthedetlo. Karbi ba inglong arat atum aphan netum rapdun thekthedetlo. Netum bang ingtang pikpik, plang pikpik, amethang a-state, amethang adet kangthim ta do, halatum aphansi netum rapdun thuronglo. Kalang. Lake netum kechokchelo pule Congress atum chipu asonte. Oh, chikupir asonte. Oh, lake mepikji, lapen pini pen ke ason klemklelo. Anke rum pet anak pu asonte hedi mesen khangjangji. Mesen khangjang. Lapen neli mathalo, neli arjulonglo, Congress along kedo atum, BJP along kedo atum ta chingrum pi apotsi nangtum chingrumredet pusi nangkepu pusi. Oh. Ilitum aphansi chingrumredet pu. Kopi apot ma pu. Alanglitum amethang ke pi apotlo nangchingrumdun ingtung tede. Hala abangsi alam kethe. Netum ta nangchingrumdunlo, hoto chingrum anang pu alanglitum apot, alanglitum pi apot pupedet. Kalang. Lasi non neli kachini ke party le kachingrum nangji kali. Kali. Kachingrum nangji ke inglong arat atum ansi chingrum nangji. Kalang, kalang. Isi a-party alongsi dochot nangji inglong arat atum an. Kalang. Labangsi, lasi non neli kachiningri, ilitum kepha kachiningrilo. Karbi lapen inglong arat, BJP along kedo atum an, Congress along kedo atum an, CPIML along kedo atum an, ASDC along kedo atum an, vang Karbi lapen inglong arat atum an, lale chingrum nangji. Chingrum nangji. Ke halatum le nangjapon seta choklo. Choklo. Lake netum japonji pu akam kali. Lake alanglitum le japon ta choklo. Choklo. Setame inglong asodet nangji alam. Inglong asodet nangji. Athema Sixth Schedule, lake inglong asodet aphan pusi hadak ketoklo. Kalang. Kalang. Anke jongsi kali, halabang atum pen ta chingrum nangji pulo tangte, alam abangke Sixth Schedule ke halatum aphan kalidet. Kalidet. Ako aputhak ta, itum abangke ke-ong eso kali, halabang atum abangke, non America ta a Vice President ta hala India aso si ke kacheplang thupo. Kalang. Di. Kalang. Oh. Lapen ke London ta, England ta, a Finance Secretary, a Finance Minister ke India aso pina. Kalang. Ha North India aso Hindi alam kaningje atum. Latum aphansi ilitum, latum alongsi ke itum si kaching nangji pulote lake ilitum ke, ilitum aphan nangdong sitsit bompo lake thangta kam le. Ako chitherak thu ta meme. Na netum ta nangchingrumdunpo ho, puke pu thu abangke. Alanglitum ke chingrumre pin seta abangke ke-unlo halatum ke. Halatum ke abangke. Alanglitum ke chingrum akam ta ave abangke ilitum along dak Karbi Anglong ke. Along kaprek ke ason kaprek alam le seta Karbi Anglong abang nangchingrumdun akam ta ave le. Atum ke chingrum-etlo. Chingrum-etlo. Atum ke. Ako halatum ke chingrum chom te tia apotsi BJP ke halatum a-party ke ante. Kalang. Congress ta halatum a-party ke ante. Wow. CPIML ta hala keche atum a-party ke ante. Kalang. Non isi alam ilitum kachinidam nangji abangke lahelo. Mo pen sar pulo. BJP along kedo lapen Congress along kedo a inglong arat atum abang. Jasemet ilitum aphan nangpupu nangtum it la regional party atum an isivet nangji ko pupu. Kalang. Nangpupu hai. Kalang. Alangtum ke BJP pen kache-o-e. Kalang. Congress pen kache-o-e. Oi. Ta nangtum regional party atum isivet nangji ko pu. Oi, oi. Jeneba alang ke belek akhai dak tha. Oi, amethang ke Karbi kalilo tha. Kalilo tha. Oi, di. Alang ke Bihar pensi kevang. Oi, oi. Chauhan pule chetokdet ta mele alanglitum ta di. Mane Das pu chetokdun thurong ta melo le pute. Kalang. Chingrum nangji. Kupu ke ya. Nangtum chingrum nanglang. Nangtum chingrum nanglang pi, ahok lo. Nangtum nang chingrum, kalang ahok. Ahok alam la. Ahok la. Alanglitum arpu kali ma la. Alanglitum a-responsibility kali ma. Kali ma. Kachingrum Karbi inglong aso ata chingrumpet nangji pu alanglitum a-responsibility kali ma la. Kali ma. Lapu abangke, ilitum abangke chingrum nangji, chingrum nangji pu nangtoibom. Ke amethang atum abangke hala keche aso aphan rapdun thubom. Rapdun thubom. Kalang. Anke ilitum kachingrum chom atum aphansi, halatum ke keche pen chelangpetpo, nangpaperem lepo. Nangpaperem lepo. Anke nangpaperem lepo, kerem te baru, kerem chotpo asonte, thangta kali. Seta lake asakori kadu eta ako halatumsi ponthu lap lepo. Alongle phelang ta. Longle phelang patan ta halatumsi ponthu lap lepo. Poisa anta hala job card kadokave, ration card anta halatumsi ako ponthu lap lepo. Kalang. Lason lote, ko ini ilitum la kerem atum chingrum chomchot ke thang ale ave lake. Lake, lake. Lasi la. Ilitum kamatha nangji abang kenangsot lo, ilitum aim and objective lapen aim and ideology ilitum Lang pame, parsik pame pensi ilitum monthi pame nangji. Athe non ilitum penang an atum ke nangpudunlo, BJP, Congress, lapen penang an asong ma nangpulo, nanglitum chingrum lote. Kachingrum nangji pulo tangte ilitum isi ke longri longpat ke jokvek nangji, la komatsi non keklem kemesen ma. Isi inglong aso te jokvan nangji. Kalang. Inglong aso det si kaike ta paphrang nangji pu. Lason pulo tangte alanglitum isi ke National Party along le dobom pulo tangte lake pini, kalang, kalidetlo, lake inglong aso jokvan nangji pu kalidetlo mati. Kalidet alanglitum lake. Lasi monthi pame pensi vang nangpo. Lasi nelitum asong abang ke mepik pu la chipupe bonsitame labangso asong abang ke isi jongsi jakong vanglo pulo tangte isi khei longri longpat mate. Inglong aso det si paphrang nangji pu. Lasi lahai itum matha pame pensi vang nangji lapen alanglitum tame aning chirui do pensi ladak nangchipo, kalang, nangpo non abang ke. Kalang. Kali pulo tangte emethang angbong si lake kachepavir nasi dambom pu. Lapen la kaprek a party atum sitame la chingrumredet, chingrumredet pu nangpu avaret aphan mate hala, halaso ilitum akemang abang. Kalang. Keche aso aphan voter list pen ingthan nangji lapen election nangpathurdun longledet nangji pu abang ke nangchekroidun hai nangji alang. Hai nangji lake Congress, BJP jongsi non nangchekroidun hai he pulo tangte halatum ta nangpathurdun nang, nangtum ta nangrapdun noi latum aphan pu abang ke lake. Kachingrum ta lake ale, beda ji lake, ilitum aphan kalidetji, ya, binong. Arnisi di, chairman cholongdunlo, ha bang ato batap pensi chairman cholongdun di. Kalang. Anke inut a chairman abang kipu, dei. Chairman lo neli ke ho, pu. Oh, seta kam keklem ta bang hai di, nanglangthu rem bare kam ta thangta choklemdun no, pu di na pu thu. Kalang, kalang. Lapu-an si te chi-ubup nangji le. Bang kelang remset a chairman aphan ke cho. Kopisi kedodunbom akam ta kedo thulang. Ale kave chairman. Ale kave a chairman le. Ale kave chot kali bang kelang rem a chairman thulang. Kalang. Lason along ke kedodunji akam ta avedet. Kalang. Lapen hadi, ongdung atum abang lapulo. Rat ke chingrum ingtung, seta leaders atum abang chingrum ingtungte. Kalang. Lasi kesung arlo. Kalang. Setame itum a leaders atum aphan kapathe ke komatlo. Komatlo. Rat atum mati. Kalang te. Kali mati. Kalang te. Hala BJP along kedo arat atum, Congress along kedobom arat atum, lapente CPIML along kedobom arat aso atum aname itum ning isi jongsi dora, vanglo pulote, chingrumlo pulote, hala leaders inut ketot long akam di ini. Kalang, kalang. Kalang. Oh, nangli kipu along neli ta. Asapso labangso alam nangjokdun lang hedi. Alam ai lapulo ho. Leaders atum ke kachingrum aning hanghe latum ke. Setame rat atum ke aning hang-o pulote rat atum matha nangji koloso abang lo kemenei. Leaders kedo-olo, koloso leaders lo ante kam akeme muchot. Haladak si dunrup nangpo ke. Dunrup nangpo ke. Jongsi alangtum chingrum aning hang-o pulote, lalo yo. Seta rat aphan kipu tokpo alam ta kalilo, kachiningrilo. Rat atum akeme, rat atum jongsi chingrum aning hang-o pulo tangte la emethang akhei kerengji, emethang akhei kachepajokji, labangso alongsi duntoi nangpo. Hala, duntoi nangpo. Kachingrum aning hanghe khei aphan kapajok ta aning hanghe, leaders along ke dunthubom ta nangnelo le, leaders atum le paduchot nang hadak ke. Kalang. Apo le yo. Lasi, to puitha. Lasi non ilitum ke laso talk show pen setame ilitum ke pubomlo mati di. Pubomlo. Kachingrumji aphan ke ilitum ning hanglo. Lapen arnisi neli hem kevang atum aphan ta neli thandunlo. Je ilitum ke ning kehang ong chalo lapen talk show along ningjepiklo laso alam. Kalang. Setame hala paragraph 2, sub paragraph 7, lapen hala paragraph 20, lahai along ketok alamthe ateng pen itum la klempon na. Lalo pute vanglo. Kalang. Kali mati. Kalanglo. Oh, vanglo. Kalang, kalang. Ilitum ke lalok si kephalo. Oh, kalang. Inglong arat atum an. Kalang. A leader tame, rong aso tame. Oi. Non vang ta vangbomlo, kalang. APHLC lo. Alanglitum aphan itum ke choningrilo. Chingrum-et anang, ilitum ke. La ilitum ke-ong-e, itum ke kevirthupo. Ilitum jongsi chingrum-et-e te. Bang atum ke nangpachingrum-et-eji aphansi, ihi kepapon, ihi kepapon. Kalang. Bang keklembomlo. Kalang. Bongali Bihari atum, kaprek kaprek atum ke. Kalang. Bang paponbomlo. Kalang. Seta la kepa aling kedunlo te lake ilitum akhei si kevirpo. Ilitum ajakong si kechethaklo. Lo, ilitum ajakong si nangthakpunpo. Lalo. Ladak, la National Party along, lapen ruling party along kedunbom atum setame isi akesung do, neli kathekdamlong lapen anut anut pen karjulong alam abangke lason. Halatum, haladak kedun pen contract aso asa choklemdun ling titi. Anke laso a contract nangli, la pai kaparpong pusitame, hem kekim pusitame, contract abang pilingpo, anke peklemdetpo, anke laso bill abang thangchekpo. Laso bill pipe tik thu ke lake labangso party pen, National Party me non hingno non, khei aphan pavirdet non, jordet non, ladaksi dunkri nangpo lake. Ya, mane la kokling lo mati. Kokling lo. Sa kam kachopi pensi laphan rakling lo, rakling lapu jo. Lo. Amatsi hala election tangte tik ke laphan ke bill nangpipo pubompo, lapu jo. Pubompo. Anke bill cholongji mene pu amat la ha election ta pedam bin lepo. Kalang. Vote ke hapu pidun thudet lepo, vote ta long thuthedetji lang. Anke hala bang akhei atumsi laphan le dongsit bomji lang, lapu jo. Dongsit bomji lang. Alangliphan chot kali, anke akhei ilitum Karbi Anglong arat atum si dong isit bomlo laso akam a-bill pen ajoksi. A-bill le kelong tam ta kali. Kelong tam ta kali. Long thu lok ta 10,000 bak ne biji ke. Lahai a-bill pen lok abang ke ilitum khei longri longpat aphan chi-o tekang si seta abang ke nangji po. Oi. Athe ilitum ko-an labangso along bill longledet pon kalte pu lahai ajoine pen pulote khei ke ansi paphi bompo. Oh, ako ilitum ipok aphan lok pulo tangte ilitum kheti mate ide sai le chotiki le ta chok ke. Kalang te. Non abang ke laso aphan ledet mati. Methang ako thi ta thi, thithe. Jongsi la kechum avedet pen lok pulo ke ilitum methang ajakong lo mati di. Rengchit lo pulo ne sai chotiki ta do ma kaprek kaprek ta dolang. Tame lahai pen lok khei abang ke isi ilitum ke la pulo pen te. Kalang. Lapen lason ho, neli kechinidun ateng ke. Latum la work order ke latum aphan issue ji. Anke laso Karbi abang hadi ho. Interest pen chorampo bodi. Anke klemdetpo. A-bill pipedet pulote lake kachenek ma kali ma kalang ma. Kachenek lo. Lasi kachenek. Hala, monit atum chini beda se de. Work order long-el jo, la-an la. Chehok bodi. Mo laso work order pensi laphan paduk ipo. Lason ke hadi, neli amatha la, vomaino ke nep nep he. Lande pu do. Vomaino, hem avomaino arlo thapthotpo, a-um along anke lande pu, hinglam lampo amat hala pachedan chek hala. Di kecho kangtungpo hala arlo kedo apot ta kecho kangtung hala, avomaino arlo kedo avomaino along ta kachetong dam kangtungpo amat pachedan chek titi ason. Lason thotlo laso a-work order ke. Work order ke. Kalang. Lalo si konatlo la ilitum lasi Hemprek aphuthak tame longji pu long-un-edet ke. Alanglitum lapuson ke cherap un ling ajoksi. Chisong ke ahong klon along ta bang haidetlo. Kalang. Khai kesung along ta chinidetlo. Arlo, arlo pen ke ne tap dolo ho, pu kom jilang ta. Kom jilang. Arlo pen, pu ini. Arlo pen. Lapen non ison abang lahelo. Non Marwari atum, lapen la Bangali atum, kecheso atum hedi ho. Latum non lapuson si klemji, je la National Party aphan kepahai aphan atum. Chiklo jon me latum la, ya latum kaita meeting do de, ahokta abang latum meeting do do. Lapen latum chikalek si, latum poisa sitame rapdunji. Rapdun. Latum atangka hedi, methang jongjong atangka sita. Kopi apotlo pulote laso alongle kecherai longji aphan. Lapen la contract a-bill an latum kelong-etji aphan, kam an kecherai long-etji aphan ke latum ke khoros detji latum ke. Kalang lo. Anke la alongsi itum lutdunji. Anke latum ke la crore isi atangka ke alanglitum aphan ke thangta kali de. Thangta kali. Alang ke bang ke, ha London pen America pen ta poisa van un latum ke. Lapen hal dapat van pen ta, ilitum atangka masi ilitum Oh, ilitum atangka masi halatum lo dokok ke. Dokok ke. Atum pen akar. Oh. Atumi heta, atumi dik heta ilong chethan om lo hedi inut a-EM abang. Hala dak Diphu town arlo Marwari along work order kethon dam pu he. Lake. Di, work order ta EM si kethon dam Marwari aphan. Di, lapu-an thulang. Ilitum abang ke chohang padi cream ta longthu the. Long the. Kelong ilang mahar rong bethen de school ahem ta rak rap lo. Rak rap. Itum ke master neli ta school isi do master dorma chopi un-e. La, la. Lasi, lahelo ilitum ke ongdung atum ke anta la alongsi dunpo ke manghu pu jo National Party along po. Isi abang ke ilitum APHLC pen ilitum ke pubomlo, la talk show pen ajok tame, itum asar pubomlo, lasi pining ve laso talk show kelang atum an tame. Nanglitum munthi ra chikirla nangji. Chikirla nangji. Matha kirla nangji. Election ke kachingvai lapen kamatha apor pule. Oi, kalang. Election akitap, non ke dak avedetlo jo. Election abang ke lake, kachepatar tin chukok. Penang an atum abangke. Oh, ladak si dole ho. Ladak helo kedo election ke kachingvai lapen, election ke kachingvai lapen ke kamatha apor, udak ho. Kamatha apor. Lake phak ok than ni, sika pharo isi kachohang dun apor kali lake. Munthi pame pensi ilitum kadokave Karbi Anglong arat ta matha nangpo. Oi. Kolo masi kimi ma, athe mepik pu nelitum ta chipupe bronze tame kamatha isi, methang khei longri longpat. Non nelitum akemang abang lalo jasemet pet abangke Sixth Schedule ta long ingtang kring nangji lapen Hemprek ta longvek nangji pu kemang masi. Kalang. Pini arni lapuson pathek nangkoklo. Lasi, lason ilitum along ako penang atum pulang Hemprek kopi apotsi long-erek. La nanglitum tame munthi nangpo kopi athesi kelongledet lapuson aphuthak tame ilitum ho, kaike atok so along than bang ilitum asar. Jongsi ilitum Hemprek jongsi nangvekji pulo tangte ilitum a leader mate la areng kethe atum, ya, resign vek nangji pu. Labangso aphuthak tame ilitum munthi nangji non kedamtang an ke lapuson ave. Lasi lahai matha pame lapen Sixth Schedule ingchap pame pensi nanglitum lang. Tot are abang ke chokche lata. Kalang. Laso alam ke, la, hedi, Hemprek pu ajoine pensi penang an arni pen ke Karbi Anglong arat aphan ke, kalang, party tin tame Hemprek alam ningjeje pin abang ke avelo. Kalang. Lason thakthak si kedamtang arni pen non ason ladak ke Hemprek kehanghe a party pu ke theklonglelo. CPIML punon, HSDC punon, ASDC punon, even Congress, BJP anta Hemprek alam ke ningje lamlo. Hala kipi kangtung te aru anta hangjolo. Hangjolo. Lasi ladak abang ke ilitum arat atum abang ke Hemprek alam karjusi kamili thulo, alam abang ke. Lasi non ilitum tumi pini angbong theklonglelo, la non CPIML atum lepai Hemprek kehang pangtang nangpo pu pai ningje tanglelo. Setame itum thekdam longlo, halatum abang ke rat kachingrum pangtang nangpo lapen Hemprek kehang pangtang nangpo pu pai pulilo. Kosonlo latum kadokave aphan kapangrum unpo. Alanglitum Congress aphansi lapu rapdun thubom pulote. Nangli theklongpo inut abang ke hem isivet anta apo kaprek, aso kaprek, lapuson ta do yo. A party along kaprek, party kaprek. Along kaprek. Lata membership kedun pu le kali. Kejapon atum. Kejapon atum. Kejapon atum. Inut abang ta laso party aphan kejapon. Asopo abang ta akaprek a-party aphan kejapon. Latum cheton un-e pote rat aphan pangripetji pu la ilitum kroi un ma. Oh, ide. Un-elo lake. Amethang ahem isi ani chetonte le. Rat aphan pachetonji pu ke lake. Aho, pet khei aphan klem mali pu than asopo aphan na chevandet tha. Kalang. Nangpo. Po aphan seta chevandet tha, apo aphan lapu lahai. Chevandet tha, alam abang ke. Lapulote, aphrang ASDC atum ke bang party a-group hini si kachechok chot. Kalang. Non latum abang hem isi si chetheng thu veret po. Kalang. Oso so si. Ahok si, kaprek, munthe arlo arlo pen ke ejat vet. Walon, lale ason kaprek le. Arlo arlo pen ke abinong ke party isivet latum ke, athak kachepeklang si akaprek kaprek pu abang thu ke lake, hem arlo chechokche latum ke. Chechokche. Oh, ante hem arlo abang ke lake, chuthurapet ta the. Chuthurapet pu hala abang ke. Lapen eson lo thula. Neliphan inut amun nangpulo. Mane, nangtum jong he le klem seta, national, netum la national party atum si hai, Timung sangho pu nangpu. Dor ino mane. Kalang nangpu ya, salam ke. Neliphan, neliphan nangpu. Athema netum ke apor lo pulote, mane, truk tirpo, arong tin aphan ekdom kopine lapo. Tangka, tangka kejo kejun nasi mane atum ke kopine ali tiko pu. Ha ha puti. Karleng pen. Aman neli pulo, nangli longle phelang aphan chematha thema pu. Ala longle kethe le ko. Non ari japang pu pe dopik nang ko pa na. Oh, Mentuan lo laso longle kedo jilang, longle kematha thedet ma laso. Oh, La, lake lupik alam abang lo, lake haidetji mene, athema Bongo Sena Bihari atum si hadak si jokdun hup hup detpo alanglitum, hala kangnik aning cheparong abang ke lake bondun chon anaji ke lake. Kalang. Setame laso alam alangli lapuson jongsi kaningje pulo tangte, labang ke itum ning oilak. Kalang alam lo lake. Therak meme ta. Therak meme kaya. Therak meme lo pen ning oilak alam abang lo lake. Athe people lo ning oidetpo, pu abang ke, Netum ke National Party atum ke apor lote tangka maha hor ok pen lapu bai ruru pol lahai atum ke vote nangkejoklo, netum ke hailo pusi. Ilitum aphan si nangpathu-ilo mati alam ke di. Kalanglo. Ako rong aso atum aphan ta kelangrem ason. Kelangrem ason. Nangtum aphan nangnamdet ta un netum pu hedi. Kalang. Laso nangtum aphan ke nangpalubup ra netum election chepahaidet un alam ke. Kalanglo. Lasi labang ke ning oi-edet ke lake do-un-e alam ke. Kalanglo. Lapen hedi ho, langdamlonang, laso election ahut kapamanghu kecheng cheng lake pudamlo pulote Congress lo kedi sir. Kalanglo. Congress atum. Just Congress ta lo, CPIML ta lo lake. Congress atum halaso ahut, laso si, laso aphak ok kecho, aparty kecho masi kapamanghuji ke. Kalang. Si non BJP atum ta lasonlo. Kalima. Kalang. Kalang. Civil National Party na. Lasi, eson alam ako dothuver he hodi. Ilitum ke pubomlo. Hala Government of India anta April 9 arni, 2015 aningkan. Haladak JACAS pen talks ahut. India government si nangpudunlo. Nangtum, JACAS atum, election thurthelang. Election thurdet ra, chepahaidet tha. Nangtum public mandate pen le vangnon, la-an le chingki anak pusi pu. Halaso ahut. Non ke BJP ke netum nangtum aphan autonomous state, separate state nangkepiji alam thangta ave pu nangpudun. Laso ke. Kalilo, halaso ahut ke BJP lo. BJP. 2015 ke. Oh, 2015. 2015, to April 9 arni. Lake nelitum non ta arju tame. Khorsing Teron akehai do, chairman lo alangli ke, JACAS. Lapen chief organizer, akethenei abang lo. Chairman helo kethenei, lapen hala chief organizer ta kethenei ason lo alanglitum, lake Bijoy Teron lo, lapen ke Bireswar Hanse alangli ta do, lake alangli ta organizer, lapen ke ako Norno Hanse, alangli ke lake office secretary, alangli do, netum bang lapen neli, bang ke bang pho nelitum meeting kedo laso ahut kedun. Laso arni Assam government amonit ta dolaplo, lapen India government amonit ta dolaplo. Lapen hala Shambhu Singh, India government a leader abang, alangli ke Rajnath Singh, Home Minister pen chingvaidet si hadak nangdunlo. Alangli kachingvai, hala Home Minister pen kachingvai dam apotsi, nelitum meeting baji 10 ra chitim si kedo nangji, seta nelitum baji 2 ra minute 15 si nelitum doronglo halaso ahut. An chodet si meeting doronglo. Lapen halaso meeting along Ashoka Hotel along. Meeting kedo along kaningje kecheng lahelo hala India government je nangtum aphan ke BJP ke autonomous state ta nangpipe, separate state ta nangpipe. Nangkipiji a plan ave. Nangpudun. Lapen nangtum pen JACAS atum pen kachingkiji athe ave netum. Athema nangtum election thurthelang. Lapen chepahaihelang. Democracy ke pu alangli pu. Democratic country ke pu. Democratic ilitum ke pu alangli pu. Kalang. Democratic apot. Demos kratos lake neli ningjepiklo, what is, kopisi democracy pu ma. Lake monit muluk ajakong pulo, demos pu ke monit pulo, kratos pu ke ajakong pulo. Muluk ajakong pensi nangtum hai nangji. Lasi lapen dak talks along lasi vang nangji. La-ansi itum chingki meji. Non ke nangtum election ta thurthe, nangtum election ta haihelang, nangtum pen kachingki nangji akam ave pu nai pu. Therak thu meme pu anlo aso. Neli abang chini ha aphrang pen ta, athema neli ke JACAS along puverlo. Itum ke autonomous state kehang ke lake political bostu lake. Kalang. Political lake. The Article 244A, the Constitution, Article 244A lapen Sixth Schedule laheihui ke lake political document lake. Kalang. Lapen state kehang ke lake political akam pinak lake. Lasi political akam democracy arlo pulo tangte lake election hai nangji. Hai nangji. Election thur nangjilang aphrang. Laso alam neli abatai batai pulo. Neliphan nangchek pikpik meeting along. La neli election thur nangji pu kipuver apot. Ame amahang chepe-er-et, chepe-er-et titi aja atum abangke. Amat inut abang batai si nangpu. Alangli kaikete election thur nangji puver. Neli ke pulo, neli J.I. Kathar le thur nangji pu ke pu kali. Anut kaprek le thur tame. Thur tame. Seta thur nangji election abang. Ne J.I. Kathar ke thur, ne thur ingtung ta ingtungte. Pusi ne halaso ta pulo. Seta lake democracy lake thur nangji. Election haidet tik ke ili kachingkiji ta ajakong ave. Ajakong ave. Public mandate pu halaso alam kepu. Ingraji pen ke public mandate ave te chingkino. Okay. Non ta lasi ilitum APHLC ta election thur nangji pu pubom titi. Kalang. Rat aso laphan, rat atum aphan ilitum pilu nangne, laso alam abang. Kalang. La amatsi ilitum halabangso arni pen ke India government ta nangtum pen nangchingkikelo, nangtum election haidet nang alam pu nangpukoklo, henlo. Lapen election ke ason kaprek nangpunthulang. Election thurji pulo tangte, nangtum aphan poisa ta nangpipo, nangtum national party ingtangrak National Party along le dunnon pu jo kepu. Anke National Party kedun labang ke lake dunthudetlo te theklonglo ke. Hala keduntang atum anta hai longle, ningje ta ningje longledetlo ke ante. Non itum MP ta ningjedunlo bang nangpipe bom alangli ta dojoi nangkoklo ke ante. National Party dunlo te. Lasi ako National Party kedun pensi chohangji pute bang Telangana asor ta National Party pen resign jedet pole. Lapen APHLC atum Meghalaya 1962 aningkan ta resign jedet pole. Alanglitum ta. Alanglitum Congress aisi, alanglitum minister aisi, minister ke Captain Sangma ke halabangso ahut. Hill area minister lo ke ante. Alanglitum resign, Congress ke alanglitum. Resign detlo ke ante alanglitum. Lahelo ke election kethur nangji pulo tangte emethang a-party nangji, state kehang a-party, lapen ke election kethur nangji. Lapu jo. Lapen ke kadokave aphan hodei pu abang ke lake Sixth Schedule along cheplangple lake. Lasi hala APHLC kedo-un ahut ta kadokave aphan ke pangrom ponpe, inglong arat atum anat halabangso ahut kedo. Pangrom ponlap nangji pulo tangte Sixth Schedule masi kena. Akam si. Hala Jila Parishad le bikok choklo. Choklo. Ako netum aphan nangpejok tu ho pu de, kachopuji akam ta avelo labang ke. Lapen hedi, sir, laso rat atum abang ke, la JACAS ahut kekar-ang ahut ke rat aso atum ke eklai vetlo. Lapen halaso ahut nangli kethan alam jong. Kali JACAS ke kekar-ang ahut ke JACAS avelang. Mane la JACAS jitu niki la kopune ke form pen ke he. Nangli kipu alam jongsi JACAS atum election ar thurdet asonte. Thurdet asonte, chedan undet asonte. Rat atum ke eklai vetlo laso. Undetji apot. Undetji lapen pini am laso council ke ningkan 10, 15 kali ningkan 20 ta doverpo. Laso asong. Amat ha aphi ke, ha aphi ke itum ke election thur nangne, thur nangne puverlo he. Thur nangne. Itum ke kethur akam ave pulo. Amat 2014 ningkan ke to BJP along dun-et nang election rapdun nangji pu rong. Amat ajahak atum abang ke resign thudet khangjang. Amat BJP a-ticket chohang un thurong ajahak atum abang ke. Lapu jo. Lasi non abang ke aning kechejangje, ajahak atum abang ke nangliphan nangkiputot atum ta dolo he. Tame lake rat atum chini ba. Chinilo lake. Rat atum chini-etlo lake, lahai ka chini-etlo. Muthe ilitum rat aphan pachini varet apotsi alanglitum ke aning, kaphere. Aning kejang rat atum thekdet na pu jo. Na. Papilu ingtungbomlang alanglitum ke. Kapaningno puson. Papilu isi hemprek aphan di hang hi tame kehang pi di. Lasi hemprek jongsi long-ek nangji pulo nang ako resign ke avek nangji ke sa. Kalang te. Sing pulo long ke lang chingluledet nangji. Chuchingtiptedet nangji pu ai ke. Oi, EM. Ave mati. Komat ne a-EM kipu. Sixth Schedule lote, achu ta chingtiptedet nangji, lang ta chingluledet nangji, pe ta chokchedet nangji pu. Terham nangji pu. Anke amethang ke, anta amethang ke, a-EM, Sixth Schedule a-EM lo anta. Amethang achoi ke lokso bali anta. Di. Sixth Schedule le ave puson te EM ta avedet ji pu. Oi. Kalang. Laheihui ke. Brush ta kuri de. Oi, oi, laheihui ke rat aphan ko pachobei. Amethang ta konatsi karjap ma chechinine lapu jo. Khai, plang un-an pusi la. Oi. Kamatha. Kopi alo aputhaksi alangli EM kacheplanglo ma la-an ta chechinine. Lasi kadokave Karbi Anglong along asongjapo, asongjapi atum sitame, rat aphan abangke kalili kalanglang alam ke kapinchong thap alam pen abangke ningjejedet, ningjejedet nangji, athe ilitum apor avepiklo non. Avelo. Apor padambom pulo tangte mo ke ilitum chesong ta un-edetji lake. Ilitum aphai jumhak an ke di thur ta un-edetji, ilitum kerengji aphan anta chetorokji kachesong aphi alam lo. Lasi, parlilin parlolo alam la kalili kalanglang ington nangji la ba. Ade Karbi atum pu ade angsi thap thor aman ningje thap re ke chokchedetji. Thang be kapilu akam ke. Mane la rat amei pilo pangneksoi, pangneksoi lote leader thepiklo si. Thepiklo si. Mane he. Ta ahok kepachini abang halo mati di. Non ason son la ahok ahok kethan atum aphan ke hadi aning jangjepik latum. Kalang. Lam paipi kaningje kethek arat ke lake kethek pupe dei ke. Kali dei ke. Penang an kedamtang arni sitame neliphan inut abangphu nangpulo hedi. Nangli kopi apotsi uvi kimi lang le isi non la APHLC along kedodunlo palam he. Nang la hai support pulo na ASDC aphan support palam he. Nang aphrangsi nang methang aphan nang hai phurkimo langthe chinine tha palam hedi. Neli APHLC along kedo lapen isi ning aklong asap pen kedo abangke neli nangliphan nangchethanpo palam he. Nelitum APHLC mo tanglo pulo tangte APHLC kali. Kali. No mati. Hemprek aputhak pitame. He. Lapen ante ASDC along kedo pen kopi alo palam he. ASDC along pulo tangte neli chethak non he alangliphan. Kalang. Isi kedamtang hui tame nelitum aphan MOU along tame nelitum ke Hemprek ke nangnelo. Assam pen chekak kelo, Sixth Schedule pen chechobom pusi alanglitum chetok nonlo. Lapen longle sitame, akaprek aphan apilong pu alanglitum chetoklo mati. Lasi lahai chini-et pen jongsi non isi kevangji lang along jongsi uvi kimi mane asapso ketok kelang, asapso thek muchot atum jongsi lahai along dunde pulo tangte, ili epat ta iruthui pusi neli alangliphan pudunlo. Lapen chotak le lang. Non la kedamtang sitame ilitum Bokajan LA along sitame itum Budheswar Karna Kumar puta. Amei phura bang han kepek. Lason pulo tangte ASDC akemang abang ke lake akangtui akemang kali. Imethang ladak mai jutkok akemang. Kumar lote Sixth Schedule ke kalidet po ke lake. Lapen Kopili along la lang non. Lason thaksi ingte kedamtang le Tapon Siur puta lata Town Committee along ta lata bang aphansi pini. Lasi amen si Autonomous State Demand Committee puchot. Arlo abang ke kopine Bengali State Demand Committee pu thai ni pini. Kali alanglitum Autonomous State Demand Committee pulo seta Sixth Schedule ke nangne pu. Nangne pu ko. Seta alanglitum kachesohi MOU along ke Sixth Schedule aputhaksi netum kam klemji pusi ASDC atum ke chipu. Chipu, ho, kalang, kalang. Tok ang, tok ang. Chetok ang. Alanglitum le la kopisi abang ingsekpet seta kopi do-olang. Ha Government of India along ke dolang. Kalang. Lapen non along ke la Google along ta lake kiri joi ke. Kalang. Itum lasi aphartin along ilitum ke penang abangphu atum ke non ke lo kelang thekdun saidelo. Kolom ahokpet ilitum lo ke lahai lang pensi ilitum non ke ingsai nangpo. Kali pulo tangte ilitum abang ke kemanghu pensi thipo. Lasi neli abang ke hedi. Neli ASDC pu ajirding ulo neli parnu nedet titilo. Kalang. Oh, seta hedi halatum konatne pen BJP atum kaningje nangji alam, Congress atum kaningje nangji alam si alanglitum ningje vre. Anke bang atum matha meme pini chu-en chomlo ma pu hedi. Kalang. Lasi halatum achakri jong cheplang thulo ma pu meme jo. Kalang. BJP achakri lo ma pu thu meme ando. Kalang. Lasi lason ne hehi ke ilitum ke chitpu ingtungte, non ke neli ke ako kejut puthu, ilitum chelangpet nangji. Sixth Schedule ateng pen. Athema itum ke amonit jumpik hangyang lo. 55% ana. Mathatha. Kalang. 55% lata Karbi atum det kali. Karbi atum ke 44% ana. Kalang. Itum 44% pulote Karbi Anglong puta kipuji aron pen ke a-ot ave. Ave. Lake. Lapen already, lasi, already. Ilitum kachelangpet nangji ke inglong aso kedo-an, Karbi, Dimasa, Rengma Naga, Kuki, Hmar, Shyam atum, Paite. Paite atum, Khasi atum, Garo atum, kadoi chelangpet si isi a-party si kedo nangji. Hala, netum la, BJP pen Congress atum abahire la, je opposition atum an chelang nangji pu abang kali. Kali. Opposition atum chelangji pulote lake netum ke lak isi ta plengple lake. Plengple. Bang, hala pu, Bongali Bihari atum along kacherapdun kebondun chonchan atum si ke-ongthulo hala ke Karbi atum ta lapu jo. Lasi la non labangso angdeng pen akaprek angdeng atum nangvi kachingvai ponji along neli labangso alamthe ta enponlo. Ilitum mo pen pulo inglong aso atum ke phan phokep ra pho lo Karbi Anglong along ke 55%. Lasi labangso angbong sitame ilitum aphan aningkanvang ta la non apor he sir. Non apor hedi, laso achiklo angbong malom. September, October laso achiklo angbong malom. Kaiketa la ilitum angbong nangkapacharvoji aphan la kaprek third force atum. Labangso keklem dodo. Lapen ilitum asap asup alam ki pen pine kacharvoso abang ke aningkanvang atheklongver titi. Lasi labangso aphan kachere mekji aphan ilitum angbong kachinghon seroi kedo thekji aphan. Labangso aputhak abang ke rat aphan thanvek nangji pusi neli matha. Lasi neli laso alamthe abang isi, nangjok dingtung lang. Kalang. Kedamtang nelitum Sarupathar homosti lo. Kuki, mane arlo do pusi vanglo. La non abang ke dak pen interlocking si sop, bonai lap he. Labang rong, Karbi arong ke, pokali ave, ali ke dak side. Ona Kuki arong abang ke dak, ali pen ho, apo ninglong, 11 kilometer, 12 kilometer do ke, la interlocking si don thor. Kalang. Amatsi Kuki arlo do vanglo. Ali suding si vanglo. Anke la, non ke labangso, Tokolangso, Polangso ne chethangpiklo, alon dopiklo. Kijui kelang no vangpiklo. Konat ne Sarupathar no jan, konat ne pen vangpiklo la, laso alangsun lo. Amatsi latum vanglo, ali suding vanglo. Amatsi ilitum aphan kopi koson pen he. Labangso latum abang, video en amatsi, camera click den amatsi, labangso news along pachethanglo. Amatsi anke hala dak photo nangchethai se, Kuki lapen la na, bang kaprek officer na hai, bang akhai dong hai. Bongali lahai dong nangjui kelang dong pen di, camera che-click se. Na, ya, ko ilitum theklong kadokave ta news along tapi news along theklong lo. Theklong ang ke. Lasi laso pulotangte ilitum abang ke non abang ke lahai kapachebong yang angring ta ilitum nanglitanglo. Ma kali ma sir? Kalang lo neli, kemanghu meme alam abang lo. Dei. Neli kachini ateng ate lake Karbi pen Kuki aphan kapachechok kapachethengji pu. Kalang. Karbi atum aphan aning kapithiji pu lake klem ke. Kalang. Athema halabangso Kuki atum kevang arni teng-ei le la Bongali, Assamese atum hadak damra photo katuli ra, selfie anta chetuli thulang. Chetuli thulang. Selfie anta chetuli thusi ha, TV along kapeklang. Paklang. Ante hala selfie kachetuli hala, aron ateng pen le damlote, arlo kedo abang pen selfie kachetuli ke, hala selfie kachetuli abang aphan non res-et nangpo. Kalang. Oh. Ante hala, kerapdunlo ke. Kachechini si latum klemrap pensi. Kalang lo. Jirpo si, hala, arjan ta kachini. Oi, hala Bongali Bihari atum aphan he, Assamese atum aphan he, arrest-et nangpo. Arrest-et nangpo. Non police atum pi apotlo arrest re. Arrest re. Lasi nelitum ilitum kachini nangji ke, lake Karbi atum aphan aning kapithiji pu aphan. Kalang, kalang. Lapen neli arnisi pen ta karjulonglok pen la kacheplang ke August 25 arni pu bodi. Kalang. Lasi, neli arjulonglok pen pulo la ante itum inglong arat atum aphan kapachebohongji aphan. Kalang. Kapachebohongji pi apotlo Karbi atum la chini nangji. Kalang. Itum 55% pen lo ke di. Kalang, kalang. Chebohong ra ilitum sungti vote kejok ta akaprek kaprek anatthu jok rong lote ilitum kaita remverpo ke inglong aso atum. La inglong aso atum aphan kaperemverji aphansi lake kapachebohongji pu. Kalang. Lapen laso apot loksi ilitum aphan nangpachebohong varet titi lo. Kalang. Ha 2002 aningkan pen, jasemet, 2002 aningkan pen, ilitum aphan nangpachebohonglo. Lapen 1993 aningkan ta chebohonglo, lapen 1988 aningkan ta chebohonglo. Kuki pen, Kuki atum angbong, lapen Kuki pen Thado, lapen ke along apre ke Paite pen Biate atum aphan ta pachebohonglo. La ilitum aphan kapeprat seji, lapen election along, democratic along, election along ilitum aphan nangperemverji aphansi, ilitum ilitum aphai ta nangkapijumji aphansi, tribal atum aphai kapijumji aphansi lake arlo, la Bongali Bihari atum Assamese atum keklemlo lake. Lapen athik the te lake police along kedo amonit atum ta lake kacherapdun laso along. Cherapdun. State news. Kalang. Kalang. Oh, state news along ta la pi bare. Angton pi laso. La kopisi pe, ante pi, state news along pilo. Police atum hala arrest lo ma. Hala selfie ke-en atum aphan. Kalang. Inutvet vet. Arrest arrest kente. Di, lake theklonglo, lasi non ilitum APHLC pen kachoningri ke. La non September, October, November helo kapachechok kapachetheng titi. Kapai lasi October, September, October, November kapachechok kapachetheng titi keklem athe ke November ke osomar atum porikha apor. Kalang. Porikha kapipi longledetji aphan. Kalang. Lapen sok kerot kechengji ke October kejut pensi sok rotji. Kalang, kalang. Lapen theso kilik pin ini apor leji. Hala theso ta pachilik longledetji aphan. Kalang. Lapen ke, sok ta paro long lapen naspoti ta pejor longledetji aphan. Sok ta pejor longledetji aphan. Ahem rit me pachike-etji aphansi lake klem titi. Kalang. Lasi laso aputhak hedi. La, ilitum lasi non ke hedi. Itum Karbi atum inglong aso atum an Karbi chachelo. Kadokave ta cheri nangji. Jok asap ta chebong nangne. Oh, chethan, chethan nangji. Karbi atum ta Naga pen ta chebong nangne. Rengma pen ta chebong nangne. Kuki pen ta chebong nangne. Khasi pen ta chebong nangne. Tribal atum aphan an ke chebong nangne. Dimasa pen ta chebong nangne. Ma, tribal atum pen chebong nangne. La thoi su pen chebong nangpo aphan le ilitum kipu kali seta. Lasi hedi sir, klang dak lo isi hedi, lake Bengali mane, Assamese atum lake kejutpo abidi ke hedi. Athe, ilitum munthi hem hinang, reporter ta laso arni chesi nangkedun ta ko. Kalang. Bang, hadak angsong pen bang chethan-etlo. Chethan-etpo. Chethan-etlo. Chethan-etlo, lamang ke. Keklem chenamlo. Keklem chenamlo. Ako neli purthulang, mo, ne datlo. Inut le inut aphan ba bang kethom bak kidnapji. Kidnap. Ayo papithiji. Kalang. Aning kapithi latum hedi dojoiji. Dojoiji. Latum dojoiji. Doklikle. Kalang. La chebongdet chepithi thetik ke latum o-edetji seta. Lasi chere peme tu. Lapen non nelitum karjulong ke beti inut aphan pithi-etlo pu bodi. Kalang. Lake ante. Lasi beti pen non Kuki atum chebongji mene. Alanglitum aphan ilitum choningrilo. Alanglitum chebong nangne. Kalang. Kalang, lasi. Kalang. La inglong aso angbong kapachechok, kapachetheng abidi abang ke hedi. Lake ha aphrang pen ta nangklembomlo, ilitum ta lapuson kachinidunde pen ajok, ilitum angbong, inglong aso angbong, lapuson kacharvo ta dopiklo. Ilitum akhai akhai pen charvolo. Sitame ilitum la keche aso pensi kacharvo pu abang ke ilitum arjulong oi. Lake ilitum aphan adak nangkejokdun atum hedi, do binong lasi ilitum kachiri abang ke kenangsot. Kenangsot. Labang ke. Aling abidi pen sitame. Lasi labangso ilitum angbong chechokbompo, chethengpompo, charvobompo, ning isi abang do thekthedetpo. Kalang. Election sitame ilitum abang ke chepahai thekthedet. Oi, hala Bongali Bihari si hailepo. Hailepo. Non abang ke laso adim lo master, kelang dam atum ante hedi, isi kaphere pen dolo. Police pen lo ma, ma Kuki atum pen lo ma, pu hedi, penang an Karbi atum ta kaphere dolo. Dolo. Mo kelang dam pen koson jalo ma pu. Mo ke avi ke police atum si avi le. Police atum si avi. Kopine dress chingchoi, chingchoipo he. Chingchoipo. Kuki chekrongpo he. Krongpo. Non ta police atum ke vangver ke sa. Atum pine kiri he. Oi. Neli laso along, la non jitini ki population kekom along abang. Ethe yok dun kangtung ke lapu helo. Nelitum la inglong arat atum an abang non hala, hadak central government pen abang kepangdak, BJP government pen kepangdak alam abang ilitum dengdunde si keme. Ilitum inglong arat atum abang ke. Kopi pulo pulote osomar inut abang pen atum oso bi bede. Kalang. Kalang. Laso si non ke ong ong mati. Oi. Itum ke non 44% lo pulote here meme lo non. Osomar ke chepave akam, cheturok ra. Oh. Bang Muslim atum ke laso aron kroikre ke. Kroikre bang ke. Lasi ilitum ke non 44% lo pulote ilitum det pulote lake Sixth Schedule ta avedet lake. Oi. Lasi non jasemet pen ilitum population papaji pulote osomar hem kachoboche kadokave along tame ilitum osomar abang mane aphai papik pe-ong nangji ko bang. Kalang. Chethan nangji. Oh, nai. La, la sorkar pen avoreng longdundedetji pu bodi bang hini pen ke-ong jongsi osomar, Kalang, dolo kalang, pulo tangte, kalang. Sakuri nangpipe pusi kipu. Kalang. Sakuri long nangji pu aphan lok la, ili khei chepavir-i nangpo ma. Ako non ta longledet le. Longledet le. Sakuri ta longledet le. Longledet. Lasi ha Bangalore, Bihar bethik kat nang kente. Chennai bethik kat nang laplo kente. Hala sakuri a-post itum aphan nangpanong pilor na 80 vet hala 1320 ke bang aphan pidetlo kente. Kalang te. Kalang. Lasi itum hala sakuri pen amen pen voreng anghoi pen nangkether nangkehap pensi itum khei abang chepavirdun lutji, la chepavirdun lut nangpo pu labang ke itum kroi nangne labang ke. Oh, ako la osomar kape-ong-eji pupo, government hospital along dampo, anke amahang bapethek, amahang thekthe ako operation det, operation det po, mo aphi osomar papedo un-edet akam klemver titi. Lata chere nangji Karbi atum. Chere. Inglong aso atum an chere nangji Karbi chot kali. Kalang lo. Lasi apor ding-olo. Pining ve kachingki pon labangso mo pen itum khei kesung aputhak itum inglong aso do-an, la Hills Tribe akhei kedo-an itum chingrum nangji pu along jasemet itum ardi pi nangji. Lapen hemprek kehang lata ahokpet ahemprek si hang nangji. Kalang. La kachongthui kachobai lapu apor kapadam thap ningkan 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 phokep throkkep lapu kapalit abang ke anuttin asongjapo aphanta choningrilo labang ke klem nangne lapen itum rat aso sitame labang ke kroidun nangne. Itum ingsai pame pensi ahok akeja alongsi itum dun nangji. Lapen non kethom angdeng abang lata itum kachiri nangji akenangsot binong lo, itum inglong aso angbong charvo nangne asap ta itum hem isi lo, itum korte te lo pusi itum kaiketa chematha nangji. Karbi lapen Dimasa ta itum akorte lo, Kuki ta itum akorte lo, Rengma ta itum akorte lo, Chomang ta itum akorte lo. La kadokave, Garo kadokave anta inglong aso lo, Hills Tribe anlo pulo tangte itum hem isipet lo pusi itum kaiketa chematha nangji. Boro atum aphan ta itum matha pon nangji. Kalang, alanglitum ta Karbi Anglong along le alanglitum Hills Tribe kali puvoiphit sitame alanglitum ta isi tribe lo. Sung, halatum ta sungkrung. Halatum ta. Lasi alanglitum BTC, BTC area 34% vet halatum. Alanglitum aphan langselep nangji pule kipudam kali. Lasi itum keche aso aphan ta itum langselep nang, theng nang, chok nang pu aphan kali sitame jasemet itum hem isi pu kachematha nangji ke la itum inglong aso angbong. Hala keche aso angtan pen nangkelut Bihari, Bengali, halatum le itum akorte kali, labang ke chini lor nangji. Lapen election along ilitum political party along sitame alanglitum aphan ani kepathe pen ilitum akengpak arum kedodunji labang ke anuttin ta klem nangne. Lasi neli kadokave aphan kachiningriji ta lalo. Langlu aphan mon matha pon krang. Kalang. Itum Langlu aphan ta lo, itum akorte lo la. Kalang. Tiwa Langlu. Tiwa Langlu ke lake isivet lasi. Lasi ladak nanglitum pine kaningjedunji dothulang pulo tangte alomso apor nanglitum ningjenon, labangso detlo te pining ve kachingki chethan pon ke angdeng kirip pon ik. Neli hin nai thebet pu bang halo. Chiningri thule thotlo. BJP along kedo inglong arat aso, Congress along kedo inglong arat aso, CPIML along kedo inglong arat aso atum anta vangnon, chingrum rap pen nang. Nanglitum nelitum aphan nangpuchot ke chokche. Nangtum regional atum chingrum nangji pu nangpuchot ke chokche. Nangli methang ta inglong arat aso along dak kadokave Karbi puchi ta Karbi lo lasi ilitum la kadokave ning isipet pen do nang, nanglitum aphan chiningrilo. Kalang. Lasi lahenlo, pining ve kachingki chethan along ingdeng 162 along nangkelangdun kadokave korte ingjir kethe keding atum aphan ta nangtum aphan chorolo lapen itum khei kachepajokji aphan anuttin ta arjap thippo pusi ning thelo, lasi pining ve kachingki chethan lapu-ansi kangton pon iklo, kardom. Kardom. Kardom.